Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Hello my beautiful people, thank you for your support, thank you for your love, thank you for your watching guys. I really appreciate for that. Today I'm going to show you how we made popcorns, how we cook this popcorn guys. I think here is my mom. Mom can say hi to my camera. Hi. Leo mama tunataka nini? Leo tunafanya nini leo? Tunapika mahindi, tunakaanga mahindi. So guys, we are making popcorns. Leo tuna party after party, mikate na chapati, kila kitu kwa wakati. God bless the day, God bless the day. Nani anapenda watoto, nani anapenda watoto. Ni Yesu, ni Yesu. Enjoy your holiday, today's a special day. Mungu Baba umeletwa duniani, nasi leo tupate amani. Nasema kwa imani, is me amani. Mwaka ujao uwe ni mwaka wa amani, amani, imani. Nani anapenda watoto, nani anapenda watoto. Ni Yesu, ni Yesu. Actually, we are putting oil first, and then we are going to put this maize right here, this type of maize, guys. I think you see. Ujaweka yoyote? Actually guys, to make this popcorn is not a big process. Only have this maize and oil inside of the big this thing of big. You hold it inside the guy like you see guys there. My mom is doing. Beta wataingia hapa. Wewe mkula mbaza mwingi. Unaenda mafuta inaenda kwa kama mingi. Au ndio Mahindi. Ah. Dada sinia kubwa. They wanna feel you vibrating. Keji long baby shangi bopal, penzi langu baby liko pale pale. Baby nakusi, usije nipa feel, utanibadil, mimi si jangil. I swear I will never let you go, I will never let you go. I swear I wanna let you know, I wanna let you know. I swear I wanna let you go, I will never let you go. I swear I wanna let you know, I wanna let you know. Na ushaweka hivyo kwa hiyo mama, utangoja dakika kama au utangoja dakika hivyo tu. Shima dakika. Dakika ngapi? Alichukua kidogo kidogo. Dakika 5 hata 10. Kada pala moto tu. Bawanya kena kula. Sana jaiva. Mungu kangoja kila mtu. Ni pale kuna Christmas. Wale kwa kula yangu.
track. Big boy, get the boy. The boy deal touches, baby. Mi mwenzako sina pesa, wataka kunitesa. Mwenzako nateseka na mapenzi. Ule dem nilimpenda, na sasa kanitenda. Mwenzangu wadekezwa tukizenda. Oh, mapenzi ni pesa. Mwenzako mimi napendwa nina pesa. Mtoto nanidekeza kishenzi. Kote nanimezama kwenye penzi. Kwanza ya mapenzi yana maana. Acheni msije mkagombana. Kisa kugombania wasichana. Yasijefanya mkaumizana. Huyo dem ananifaa. Cheki mimi ninavyovaa kista. Umaskini unafanya unalia. Umaskini unafanya unalia. Unaniumiza mimi mwenzako moyo ganzi. Au kisa sina pesa sina ganzi. Maskini wangu pengine na ushenzi. Maskini mimi Acheni simwachi no. ugomvi acheni. Singoki no. Acheni simwachi mie. ugomvi acheni. Singoki no. Sitaki kushauriwa, yeye ndiye uo. Nikimkosa mbona bro nitaua. Sitojali dua, na hivi na ugua. Niacheni mi jamani nitaua. Bado mdogo kimapenzi. Nachie mwenzako mini enjoy mapenzi. Hi. Hello. Say hi, Halim. Hi. How are you? I am fine. Usijuka umia. Najua una hasira kwa hayo unayopitia. Huyo dem ananifaa. Cheki mimi ninavyovaa kista. Umaskini unafanya unalia. Umaskini unafanya unalia. Unaniumiza mimi mwenzako moyo ganzi. Au kisa sina pesa sina ganzi. Maskini wangu pengine na ushenzi. Maskini mimi Acheni simwachi no. ugomvi acheni. Singoki no. Acheni simwachi mie. ugomvi acheni. Singoki no. I think as you see the way my mom put it in these papers, and mom do it for a living, guys. Mom just sell it like one package of that, one paper like that one paper is 10 bob. It's 10 shilling. It's 10 Kenya shilling. I think you see, guys. This is how mom do it and take it to market and get a small profit from it. I'm out of sound. Peace boy. With a boy cool boy. Nimechoka na maisha geto, ni mateso bila uwezo. Cheki vijana tushine, wengine mitani wanashine. Nimechoka na maisha geto. It's a bit on the track. Is body on this. Matatizo yamenizidia, na yashika yananiangukia. Sijui kama mnanisikia mwenzenu. Mungu Baba anasaidia. Hata salamu unijibu hakuna. Mwili vipele najikuna kuna. Msaada wa ndugu sijaona kuna. Msaada kidogo mwingine hakuna. Era problem otuo. Era problem otuo. Sijui unanisikia mama. Mwanao nakupenda sana. Vipi uko salama? Nakuombea usiku mchana. Mi mwanao nachekwa sana. Naonekana sina maana. Japo mama napambana sana. Nang'ang'a. Naumia. Hata Mungu anaona. Naumia. Sapoti za uongo. Naumia.
navyodondoka chozi langu, ona navyoteseka peke yangu, ona wanavyocheka adui zangu, ona navyopata tabu peke yangu. Eka mvuge hivi mana yakoze Mungu Baba niongoze ibibazo vyangu ije manafashe everybody zaripize ngiva fashe Eka mvuge hivi mana yakoze Mungu Baba niongoze ibibazo vyangu ije manafashe everybody zaripize ngiva fashe Naumia hata Mungu anaona. Naumia sapoti za uongo. Naumia minalia. Naumia oh no. Isiwe sababu ya maisha yangu, kukula kwangu na kuvaa kwangu. Najua maisha ni safari na inaitoa ni habari Kwa wale wote wanataka nisifike mbali, wajue kuwa Mungu akikubali hakuna mwingine wakupinga, yani no. Kusema kweli hapa lipo sina kitu, nakubali stories za malavu nitatolea wapi mimi no. Oh no. Sina pesa mimi, sina mali, nateseka kweli kila mali. People make fun of me, they think I like it oh. Napambana mie Napambana mie oh. Napambana mie Napambana mie oh. Mbona kila siku mimi marafiki zangu kuniteka mimi? Kwa nini mimi tu ndio watini? Ila kwa nini Ila Mola ndo anayegawa, hata nikishindia kahawa najua ipo siku nitanawa, hata naua nicheke najua mini vumbi na saka hizo bondi, nikikosa sawa rafiki yangu tawa. Wengine wanapenda kuniona kipagawa, wengine wanawiuza kijenga, nikipata kadogo wanavimba. Lele mimi nifanye nini? Dunia mzunguko ishanipiga mimi no. Napambana mie Napambana mie oh. Napambana mie Napambana mie